au surat ni si Paulus na poso ni debata apostel ni Jesus Kristus hobak tu hapok siaon di akan na pinilik ni debata cal hobak tu panataon di hasitongan na domu tu hadaulaton mga saon pakiribon di hanguluan na soga suda na usian mula ni mulana di bagbaga-baga debata na somagabusi kabe di papata do hina tahun nai ditikinai maghite sian pagcami tahun na pinasahat na tuau manghuton pandoko ni debata si Pangulo hita manda poton si Titus akan natutu taringo tu hapok siaun hatopani taringo tu hapok siaun hatopani asini roha dohota mesian debata ama do sian Kristus Jesus si palua hita umbain na utadi koko di kereta asa di pature ho ulaon akan atadi ngidobe do babaki to situa di kanok huta sawona hua tuho naing mana sida so hasuran dongan sari penisa da pagopuan para anak kona posia akan nasota kata sini yang goha manang na juking pe ayang go situa sadok naso jadi hasuran naing masongon cua ka bagas ni debata undang siura goha udang pagpiri-piri udang si sobuk tuak udang pagbada udang papangomo sian naso tuke alai na basa maktamue na ras goha dinadenggan na toman na bonar na badia siga jai dirina na maksitio pantuhata siap na maksitio pantuhata siaposani mangiuton podai asa magogo ibana mangapui maghite-hite poda na tikosi na mamisang akan na manggaga alai lando akan Ezekiel aka paghata na soga biak nagiot mangaliluhon tokopan nasida Jahudi ikon hutabon do pamangan nasida ay di gauri nasida do pangasini aka bagas diajarot do naso jadi membuat pangumuan hailaun didoksa halak panukirang sian tonga-tongan nasida saitong pagapkat do halak kereta aka binarang pamusa pagohabu tuha akan nalosok sitong do panidang yoni dibahini gomos ma pamisang mudi nasida asa gabi hisag nasida maghapok siaun unang dia turi-turian ni Jahudi ro di patik-patik ni jolma akan nau manudalon hasitongani ias do saluhut dia akan na ias ledang adong na ias di pago na rosam asopok sea ay nang rosam do roh nasida ro di panggoran ni rohai di hatau nasida do naung ditada debata alai di suadaon do ibana di naniula nasida ay hagigian do nasida jalan na tuis nasotau tu manang dia ulau na denggan